Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ, бастатан туран, хаха киһитин сиэринэн бу кэнники буолбут хонумнарга, хонун көстүүлэргэ, олоххо-дьаһахха буолар араас быһыыга-майгыга тохтоон ааһыам. Онтон салгыы бу видеоларга анныгар комментарийга ыйытыылары биэрэҕит, онно төһө кыалларынан, бириэмэ тиийэринэн тохтоон ылыам. Сөп. Бастатан туран, бу аҕыйах хонуктааҕыта итэҕэл сүбэтин тэрийээччилэр Ил Түмэн салайааччытын кытта көрсө сылдьыбыттара. Онно үрдээх үчүгэй сахалыы аһаҕас Сахалыы диэн эттэхпинэ буоллаҕына, ол аата наһаа официальнай буолбатах, туора мунньахтаан эрэр курдук буолбатах, хайдах эрэ сүрдээх хамнаҕас сахалыы аһаҕас кэпсэтии буолбута. Аны мин бэйэм өттүбүттэн ылан көрдөхпүнэ, хайдах эрэ бу былаас хайа баҕарар уорганыгар Ол уоргантан бэйэтиттэн буолбатах, үлэлии сылдьар киһититтэн үрдээх улахан тутулуктаах. Аны билиҥҥи Ил Түмэн салайааччыта бэйэтэ сахалыы көрүүлээх-истиилээх, сахалыы тыыннаах киһи буолан, бу саха төрүт үгэстэригэр, өйдөбүллэригэр чугас эйгэлээх буолан, бу хамсааһын барарын өйдүүрүн биллэрбитэ уонна бу итэҕэл сүбэтин түмээччитэ Эмиэ бэйэтин өттүттэн бу итэҕэл диэн религия буолбатаҕын, түмүү диэн бары биир халыыпка киирэн ханнык эрэ саха үгэстэрин, саха өйдөбүллэрин биир киһи көрүүтүнэн барыы буолбатаҕын быһааран эппитэ. Оттон ити быһаарыы Бу кэнники кэмнэргэ мин саныахпар 2014, 15 сыллаахтан саҕалаан иһиллэр буолан барбыта. Ити биир киһи этиитэ буолбатах, ити норуот өйө-санаата кэнники бэйэтэ өйдөөн, өйдөөн көрөн, сылыктаан хайысхатын уларытыыта диэн. Аан бастаан биллэн туран Олох киэҥ нэлэмэн эйгэҕэ кэлэн баран, бу итэҕэл диэн, төрүт үгэстэр диэн олох бобулла-хаайылла сылдьыбыт кэмнэригэр, 80 сыллар бүтүүлэригэр, онтон 90 сыллар аҕаланыыларыгар суол тэлээччилэр диэн бэйэлэрин көрүүлэринэн, бэйэлэрин истиилэринэн, бэйэлэрин өйдүүллэринэн суол тэлэн барааччылар биллэн туран биир хайысханы тутан баран, онтон буоллаҕына дьэ Онно миккиллии кэмэ кэлэр. Ол аата дьэ бу бэйэлэрэ туспа санаалаах, туспа көрүүлээх дьон таххан кэлэннэр дьэ бу маннык сүрэхтэриттэн, ис сүрэхтэриттэн сүрдээх баҕалаах дьон таххан кэлэннэр маннык баар диэннэр, маннык хайысханы тутуһабыт диэннэр бэйэлэрин көрүүлэринэн хайысхалары ыйан биэрэллэр. Онтон дьэ хас да хайысха таххан кэлэр. Ол таххан кэлбитин кэнниттэн буоллаҕына Били дьон-сэргэ хайдах-хайдаҕый диэн бу хайысхалары ырытан, үөрэтэн көрөн онно эмиэ кэм-кэрдии барар. Онтон дьэ ити 14, 15 сыллаахтан саҕалаан өйдөөн киирэн барабыт. Бу барыта дьигинэн биир, биир өйдөбүл. Ол гынан баран араас-араас таһымнарга, араас-араас сыһыантан сылтаан, ол аата сыһыантан сылтаан диэн буоллаҕына, сорох киһи аҥардас өйүнэн көрөр, наука быһыытынан көрөр. Сорох киһи буоллаҕына, оло бүтүннүү этинэн-сиининэн, ол аата нууччалыы эттэххэ чувствотынан ылынар. Ол хайысхалар барыта дьэ бурдук холбоһон, бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан, оннуларын булууларыгар сүрдээх элбэх бириэмэ ааһар, кэм-кэрдии ааһар. Онтон дьэ билигин бу оннубутун буламмыт, балай даҕаны кэм-кэрдии ааспытын кэнниттэн оннубутун буламмыт, дьэ чахчы даҕаны барыта биир эбит. Уонна бу өйдөбүллэри оччотооҕу кэмҥэ эппит өйдөбүллэрин дириҥэтэммит, үлэлээбит-хамсаабыт, сүрэхтэрин-быардарын Олор бүтүннүү ис санааларын бүтүннүү ууран туран үлэлээбит, сылыктаабыт, ырыппыт дьоммут билиилэрин-көрүүлэрин өссө дириҥэтэммит. Биир киһи билиитинэн тохтотон кэбистэхпитинэ, биир хайысханан оннук биир хайысханы талан ылан баран хааллахпытына, Оччоҕун татым буолар. Аны ааспыкка эмиэ быһааран эппитим, хахалыы көрүү диэн баар. Ол хахалыы көрүү буоллаҕына, холобура бу соторутааҕыта биир билэр үрдээх ытыктыыр киһибэ бара сылдьыбытым. Кини эккэ-ииҥҥэ үллэһэр, кукка-сүргэ үллэһэр, инньэ гынан буоллаҕына, бу Беларусь омуктар Украина гин диэки баар буолааччы правила диэн баар. Ол аата киһи этин-сиинин ууннаран бурдук түөт лабаатыттан таттаран баран киһини тэнитэр. Ити оло былыргы казактар хаҕалартан бааллар диэн этэллэр. Дьону билбит суох, ол история өттү барбаппыт. Ол оннугу булан, дьарыгыран дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлии сылдьар киһи баар. Ол буоллаҕына Хахалыы көрүүлээх буолан, бу правиланы уларытан, тэлэритэн бэйэбитигэр сөп түбэһэр гына, бэйэ этигэр-сиинигэр бу манна биһи тымныы тыйыс дойдуга олохтоох дьон этигэр-сиинигэр сөп түбэһэр гына уларытан оҥорбут. Аны мин ааспыкка бара сылдьыбытым биирдэ боруобалаан көрбүтүм, ол кэнниттэн дьэттэн өссө бара сылдьыам дии санаалаахпын. Мин саныахпар бу тупсубут, уларыйбыт, хайдах эрэ хайдах эрэ тупсаҕай киһиэхэ дьайара күүһүрбүккэ дылы буолбут. Мин нэт этэбин, хахалыы көрүү диэн. Ол аата киһи бэйэ бэйэ киэнин киллэрэн биир халыыбынан баран хаалбакка, урут этиллибит алгыһы эн ылан бараҥҥын холобура лоп бааччылан хатылаан кэбиһэр буоллаххына хааччахха хаайтаран хаалаҕын. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ бу билигин арҕаа омуктар чэ методика диэнинэн баран эрэллэр. Олоро мин тиийэммин тугу эмэ ыыттахпына игин сүүрэн саккыраһан кэлэн бараннар ыйыталлар бу ханнык методиканы эн туһанаҕыный дииллэр. Ону мин этэбин методика диэн суох диибин. Методика диэн суох бу тустаах түгэҥҥэ, тустаах дьоҥҥо, тустаах кэмҥэ анаммыт бу бэйэтэ таххан кэлэр. Ону киһи билэр-көрөр кыахтаах буолуохтаах. Ол аата кыайан истэр ичээн эттээх, сатаан көрөр көрбүөччү харахтаах, ол аата чувствота сайдыылаах диэн аныгылыы эттэхпитинэ. Оннук буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэ эрэ эн дьоҥҥо тиийэр гына оҥорор кыахтааххын. Онтон Хааччахха киирэн хааллаххына, маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн ити архаалар куруук этээччилэр. Мин учууталым инньэ диэбитэ, мин учууталым маннык гыммыта, мин учууталым оннук гынар этэ, биһини инник үөрэппэтэхтэрэ, биһини маннык үөрэппиттэрэ диэн эппиттэрин кэлиилии кэбэ тураллар уонна биир хааччахха киирэн хаалаллар. Инньэ гына сайыннарбаттар. Ол дьон быыһыгар эмиэ баар буолаллар. Запорожьеҕа биир билэр уоллаахпын, бэйэтэ украинец. Кини хабарха ырыатын үөрэтэн баран, бастаан тувинец киһиттэн үөрэммитэ, онтон үөрэтэн баран, «Ээ, ити киһи ыллыыра миэхэ олох сөп түбэспэт эбит, миэнэ атын эбит» диэн, олох атын эйгэни арыйан таһаарбыт бэйэтигэр. Хайда үөрэтэр, бэйэтин ньыматын, хайда тиэрдэрин. Ону ким эрэ көрөн баран эмиэ копиялаан ылыан сөп. Тутах киһи буоллаҕына. Оччоҕуна бу эмиэ тоҥон хаалар. Ол аата биһиги копиялааһыммыт диэн кэнниттэн иннин-кэннин көрүммэт оҕо курдук хатылыы сылдьарбыт диэн ити хайдах даҕаны бассыбат. Биһи олох хаамыыта иһэринэн хайдан иһиэхтээхпит, баран иһиэхтээхпит. Тоҕо уонус сыллардаах этиллибит тыл билиҥҥи олоххо, бу айылаах балысхан хайдыылаах олоххо отучча сыл буолбутун кэнниттэн сөп түбэспэт буолуон сөп. Били барыта хаҥардыллан барыта уларыйан иһэр дии. Төрдүс айфону тута сылдьар киһи билигин холобура бу ыла онус, 11-ис, 12-ис айфоннар таххыбыттарыгар ол айфона билиҥҥи программаларга кыайан эппиэттээбэт буолан хаалар. Ол аата барыта уларыйан-тэлэрийэн бурдук ону этэллэр хахалыы турук диэннэр. Хаха киһитэ хахалыы көрүү диэннэр. Хаха киһитэ хөп түбэһэн эйгэтин көрөн-истэн, хайыннаран, дириҥээн киирэн баран иһиэхтээх. Ол иһин дьэ билигин бу итэҕэл сүбэтэ түмэ сатыыра кырдьык мин ити үлэни хайдах эрэ сөбүлүү көрөбүн. Тоҕо диэтэххэ бу сүбэ тэриллэн баран кини үлэлии сылдьар дьоҥҥо тирэх буолуохтаах. Кинилэр бу арахсан хаалбаттарын тус-туһунан этиинэн баран хаалбаттарын бу саха итэҕэлин биир көрүүтэ бу сылдьар, иккис көрүүтэ бу сылдьар. Дьон эн кэлбит киһи хайатыгар сөп түбэһиннэрэҕин. Эн бастаан манна сылдьан көр, манна сылдьан көр, онтон бэйэҥ киэҥҥин таһаар. Дьэ бэйэҥ киэҥҥин таһаараҥҥын хайаан даҕаны дьону батыһыннаран диэн буолбатах. Хайаан даҕаны оннук эмиэ туспа ньыманы айан диэн буолбатах. Ол гынан баран бэйэҕэр туһанаргар туспа ньыманы айан дьоҥҥо ону тиэрдиэхтээхпин диэн буолбатах. Бэйэбэр туһанарбар миэхэ бу тоҕоостоох эбит диэн. Миэхэ бу ордук бассар эбит диэн. Оннук дьэ биһи эйгэни тэрийдэхпитинэ, оннук сүбэни туттахпытына, биһи бу сахалыы көрүүбүтү сүтэрбэккэ, халыыпка киирэн хаалбакка, тоҥон хаалбакка уонна дьэ ол сахалыы ааттаах да аата суохтуу диэн арахса сылдьыбакка, оҥорон көрөн якут, саха диэн араарбакка, хайдах эрэ дьэ дьиҥ түмсүү буолуохтаах этэ. Иннэ ирдэбиллэри туруоран бистэххэ, киһи төһө баҕарар ирдэбил туруоруохтаах. Холобура, сахалыы ааттаах эрэ киһи саха буолар диэн ирдэбил турдаҕына олох сыыһа буолар. Сахалыы киһи ааттаныахтаах, биллэн туран. Тоҕо диэтэххэ, аат диэн, аат-суол диэн киһиэхэ бу үрдэ улахан суолталаах. Ону бу нуучча ааттара киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар маннык киириилэрэ, иһиллиилэрэ Олор Кеша диэн ааттаах дьоммут, Биэрэ диэн ааттаах дьоммут, Мария диэн ааттаах дьоммут, бу барыта хайда эрэ оҥоһуллан хаалбыт манна нейроннай сибээскэлэргэ эппиэттэһэр бэйэлэрэ майгылаах, игилилээх буолаллар. Ол иһин буоллаҕына киһи аатынан халыыпка киирэн хаалыыта баар буолар. Итиннэ баҕар итирэй өйдөнүллүбэт гына эттим быһыылаах. Нейроннай сибээс диэн баар киһиэхэ. Ол буолла барыбыт киэн үксүбүт биир курдук. Холобура, бөх кутар иһит диэтэххэ, ол бөх кутар иһиккэ манна эппиэттиир нейроннай сибээс үөскүүр. Ол курдук Петя диэтэхпитинэ, оннук эмиэ сибээс үөскүүр. Ол сибээспит буоллаҕына, Петялар сүрүн хаачыстыбаларын ылан оҥорон эмиэ маннык хааччахтаан кэбиһэр. Онтон таххыбат буолан хаалар. Ол иһин Петяларбыт, Петрдарбыт бу хааччах иһинэн хаалан хаалаллар. Кинилэр биир сүрүн хаачыстыбаны иһин биир тута сылдьар буолаллар. Аат оннук күүстээх, тыл күүһэ диэн оннук. Ол иһин буоллах олоро ити язычник диэтэхтэринэ мин оччо улаханны өһүргэнэ истибэппин, тоҕо диэтэххэ дьиҥнээх улахан күүс бу тылга бар. Оҥорон көрөн холуннарыы элбэх, биллэн туран, язычник диэн холуннарыы. Ол гынан баран буолла тылга киһи тыл дьиҥ суолтатын өйдүүр буоллаҕына, тыл дьиҥ күүһүн билэр буоллаҕына, ити этииттэн киһи куттаммат буолуон сөп. Бэйэтин төһө даҕаны түөһүн охсуна-охсуна язычникпын дэммэтэҕин иһин, Оннук дэнэр биллэн туран наадата суох. Ол гынан баран кыбыстан кыыһыран онтон миигин язычниккин диэн үөхтүлэр диэн. Онтон түллэр-баллар буоллаххына эмиэ ол аата иһитэ-хото иликкин. Ол аата эмиэ бэйэн дьиҥ кыаххын арыйа иликкин. Онтон сахалыы аат суолтатыгар тиийэн көрдө кэллэхпитинэ былыр сахалар былыргы ааттары ылан көрдөхпүтүнэ биһи өйдөөбөт ааппыт наһаа элбэх. Тоҕо оннугий? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, саха дорхоон дьүөрэлэһиитин, дорхоон оонньооһунун наһаа үчүгэйдик билэр эбит. Инньэ гынан кини ааты биэрэригэр бу урут ааттамматах ааттары дорхоону дьүөрэлэһиннэрэн онон биэрэр. Тэнэ холобур аҕалбаппын. Быһаччы холобур аҕалан бистэххэ хайда эрэ ордук эмиэ хааччахтанан хаалыан сөп. Аны бэйэҕэ толкуйдаан көрүҥ. Дьэ хаачыстыбатыттан көрөн, бу киһи кыаҕыттан көрөн, майгытыттан-сигилиттэн көрөн, аны ааттара буоллаҕына сахалар киэн уларыйа сылдьар. Оҕо эрдэҕинээҕи аата туһунан, таптал аата туһунан, хос аата туһунан үрдэ элбэх ааттаах буолаллар. Сиппи-хоппу кэмиэр аата туһунан. Оннооҕор ити оннооҕор диэн буолуо Тыгын Дарханы холуора ылан көрдөхпүтүнэ онно Тыгын аат биэрэр. Уола кэрэтэн иһиппэккэ гынан баран, кыайбакка гынан баран, чэ үрдээх хоһуун киһи эбиккин, кыахтаах киһи эбиккин, анаан аатыҥ маннык буоллун диэн этэн кэбиһэр. Ол аата кырдьык бу аакка эппиэттэһэр киһи буолбуккун, эн бу аакка тиийэр киһи буолбуккун, мин оннук көрдүм диэн этэн кэбиһэр. Ол аата холобура кини бэйэтэ көрөн ылыныан сөп, ылыныан сөп, анараа киһи бэйэтэ ылынар ааттаах, ылыммат ааттаах, өһүргэнэр ааттаах, сорох дьон түһэрэн ааттыахтарын сөп хос аатынан. Ити майгы иһигили олох хойуккааҥҥы баар этэ. Саха дьоно хос ааттаһыылара, аат биэриилэрэ билигин кэнники ити мөлтөөтө. Наһаа ордук ити тылбыт сүмэтин сүтэриибит. тылбыт тутулун сүтэриибит итиннэ уонна дьүһүйэн көрүүбүт мөлтөөһүнэ. Билин олоҥхону үчүгэйдик истиэххэ наада. Олоҥхону истэн уонна ити төрүт уус суруйааччыларбыт суруйууларын ааҕан бу дьүһүйэр, дьүһүйэн көрөр, тэҥнээн көрөр кыаҕы эмиэ бу манна бу холбука иһигэр хайыннарыахха наада. Инньэ гымматахпытына буоллаҕына биһи тутахсыйан хаалабыт, эмиэ хааччахха киирэн хаалабыт. Тоҕо ону хайыннара сатыыбытый? Тоҕо диэтэххэ ол оннук хайыннаран ити тылы өһү наардаан этэр буоллаххына, сатаан хоһуйар буоллаххына, ычаҥ кэҥиир. Өйүҥ-санааҥ кэҥиир. Ол иһин буоллаҕына дьонно киһи төһө баҕарар бурдук бэйэтин сайыннаран, бэйэтин кыаҕын улаатыннаран, эн төрөөбүт тылгынан төһө баҕарар хайдыаххын сөп. Ол төрөөбүт тылгынан хайдыбытыҥ эйиэхэ буоллаҕына дьэ бу киэҥ эйгэҕэ таххаргар күөх күүс-тирэх буолар. Ол иһин ону өйдөөбүт дьон чахчы даҕаны бу тылы улаханнык уолталыыллар. Аны тылбыт, тылы эн хайдах эдэриҥ? Сурукка киирбит Урут этэллэр этэ, урукка киирбит тоҥон хаалар диэннэр. Тоҕо диэтэххэ, бу киһи бу этиини хайдах тыыннаахтык эппитэ, хайдах били аныгылыы эттэххэ интонация биэрбитэ, күүһүрдэн биэрбитэ дуу, һымнатан биэрбитэ дуу сүрдээх улахан суолталаах. Ол иһин дьэ батсаабына хоруйсан баран өһүргэнсии бөҕө буолаллар. Дьиҥинэн биирэ атыннык этэр, ону тыыннаахтыы эппит эбитэ буоллар, онтон өһүргэниэ суох этэ анараа киһитэ. Ону ааҕан баран, бу бэйэтин сылдьар туругунан көрөн баран, маннык хоруйбут эбит диэн кини кыыһыран бурҕаллан турар. Ол иһин була тыыннаах кэпсэтии диэн. Бу киһи хайдах этэрин, тыынарын, онтон дьэ бу этиллибитин, тыыммытын кэнниттэн, кини хурукка киирэн хаалбытын кэнниттэн, ону анараа киһи эмиэ бэйэтэ сылыктаан, бэйэтигэр өйүгэр киллэрэн Суруллубуту төһө баҕарар дьиҥинэ суруллубут суоруллубат дииллэр буолан баран, суруллубуту төһө баҕарар киһи уларытыан сөп өйдөбүлүн. Онно оҕуруктаах өйдөөх буоллаххына, имигэс толкуйдаах буоллаххына төһө баҕарар онно киириэххин, тахсыаххын, уларытыаххын сөп, тэлэритиэххин сөп. Ити курдук. Ити Тыгын Дархан туһунан этэн аһардым, билигин киинэ туруордулар. Мин көрдүм. Уонна сыанабыл биэрбэппин. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу биһи барыт да биллэн турар сыаналыахпыт үрдээн баҕарабыт. Оҥорбут да дьон эмиэ сыаналыахтарын үрдээн баҕарар буолуохтаахтар. Ол гынан баран ити арый даҕаны бурдук туох диэххэ сөбүй? Аныгылыы таһым диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ сахалыы биһи толкуйдуур буоллахпытына бу дьэ киинэттэн биһи туох барыстааҕын, туох туһалааҕын ылабытый диэн. Дьону уһугуннарда, дьон өйө-санаатын сүрдээҕин болҕомтотун бэйэтигэр татта. Бэл диэтэр мин уһун кэмнэргэ бу Тыгын Дархан кинигэни кыайан аахпакка сылдьан бараммын, хонурхааммын дьэ ыламмын иһиттим, аахтым. Бастаан иһиттим, онтон билигин дьэ ааҕаары оҥосто сылдьабын. Истэр диэн эмиэ туһунан атын киһи ааҕыыта. Онтон билигин аны ыламмын олох дьэ бэйэм көрөммүн бу Далан суруйар кэмигэр хайдах тыыннаахтык суруйбутун ону билэн онно тиийэ сатаабыт киһи диэн. Ити эппитим курдук суруллубуту сатаан ааҕар диэн эмиэ сүрдээх улахан бэйэтэ кыах диэххэ дуу, дьоҕур диэххэ, дьоҕур, дьоҕур буолар. Ол иһин буоллаҕына киһи аахпытын арааһынайдаан ылынар. Ити киинэни көрбүппүтүн эмиэ араас-араастык ылынар бу курдук. Ким эрэ итэҕэһин быһаҕаһын көрө олорор, ким буола үтүөтүн көрөр. Онтон дьиҥ иһигэр киирдэххэ буоллаҕына бу мин үөрэрим диэн тугуй хамсааһын биэрдэ биһиэхэ. Ким эрэ баҕар өһүргэттэ буолуо, Ким эрэ баҕар хаарыйда буолуо, ол гынан баран сүрүн хамсааһыны биэрдэ. Интэн биһи тугу толкуйдуохтаахпыт уонна һылыктаан көрөргө дьэ, манна сахалыы толкуйдаан һылыктаан көрөрбүтүгэр эмиэ кини бу кыах биэрдэ. Саха киһитин хара күүскүнэн үүрэн-түрүйэн, өлөрөн-өһөрөн илги холбообот эбиккин. Оннооҕо былыргы былдьаһыктаах дьылларга урукку охсуһуулаах кэмнэргэ ол кыаллыбатах эбит. Бэйэтэ туспа санаалаах, туспа көрүүлээх, аны сүрдээх өһөс майгылаах. Ол иһин буоллаҕына биһи билигин түмсүүбүтүгэр, илбитигэр өскөтүн ону оҥоро сатыыр буоллахпытына, күүспүтүнэн өттөйөн, үлтү бардьыгынаан, үөҕэн-түрүйэн холбуур кыахпыт суох. Биһи үтүөнэн тардан, сырдыгынан, ырааһынаан, дьиҥ киһилии бу турар бэйэбитинэн буолан диэн. Оннук буоллахпытына эрэ, Хайдах эрэ түмсэр кыахтаахпыт. Онтон эн бэркин дуу, мин бэрпин дуу диэн бэрт былдьаһар буоллахпытына, улуутумсуйар буоллахпытына хайдах даҕаны итиннэ түмсэр кыахпыт суох. Төттөрүтүн бу түмсэ сатааһыммыт алдьатыылаах буолуон сөп. Ол иһин билигин бу итэҕэл сүбэтэ баран иһэр хайысхата мин көрдөхпүнэ сөп курдук. Ону салгыы инник бардар ханнык диэммин бэйэм санаалаахпын. Ити курдук, аны ыйытыыларга кыратык киириим. Уонна да биир түгэҥҥэ эмиэ тохтоон ааһыым бу ааспыт кэмҥэ аҕыйах кэм устата үрдээх ытыктыыр дьоммут барыталаатылар. Чурапчыттан, Боотур Уустан Дорофеев Афанасий кырдьаҕас Хаҥаластан эмиэ Чурапчыттан Боотур Уустан төрүттээх Тирэх Уйбаан, Уйбаан Монастырев күһүрүттэн бардылар бу Хахаҕа үрдэ элбэҕи оҥорбут дьон. Ону хайдах эрэ мин баалларыгар бу баралларын саҕана тыыннара билиннэ, туох эрэ хамсааһын буолла диэммин көрбүтүм. Суол-иис хааллардылар кинилэр, тутах олоҕу олорботох дьон. Ону бу Афанасий Дорофеев кырдьаҕас барарын саҕана кини кинигэлэрин булан ылбытым бэйэбэр манна үс кинигэтэ миэхэ тиксибит эбит. Кинилиин алтыһа сылдьыбыт кэмнэрдээхпин. Ону ыламмын ааҕа сылдьыбытым. Ол ааҕаммын буоллаҕына бу сүрдээх кэбэҕэстик суруллубут, сүрдээх судургутук суруллубут кинигэҕэ наһаа дириҥ билиилэр бааллар эбит диэн. Бу ытык кырдьаҕас наһаа даҕаны дьаныһан туран, киһиттэн олох таһынан дьаныһан туран этиһиини чинчийбит, куту-сүрү үөрэппит эбит диэммин көрбүтүм. Көрөбүн. Олох бу ыалдьа-ыалдьа дьаныһан туран таххан хаарга уһуунар, онтон эмиэ температурата таххан хаалар, бэйэтэ онкологиялаах, сүрэҕэ мөлтөх, хороҕор ууллан түһэр мэйиитэ эргийэн уонна иһин биир олох дьүккүһэ-дьүккүһэ, дьаныһа-дьаныһа түүн дьонтон кистээн ойбоҥҥо киирэр уонна дьэ этин-сиинин үөрэтэр. Наһаа үчүгэйдик суруйар. Мин этим-сииним мин лабораториям диир. Ол курдук чинчийии, ол курдук дьэ бу духовнай көрдөөһүн диэн Бу суруллубукка дуу, этиллибиккэ дуу көрдөөһүн буолбатах. Бу эккэ-сииҥҥэ, кукка-сүргэ миэнэ хайдах буолар эбитий диэн. Мин тымныыны хайдах ылынар эбиппиний? Куолулааһын төһө баҕарар куолулаах сөп. Ээ, баҕай ол тымныы киирдилэр да простатит буолаллар. Мин ол киһини билэбин, оннук гыммыта, мин бу киһини билэбин, оннук туохтаабыта диэн. Холобура мин бэйэм боруобалаабатах, чинчийбэтэх эйгэбэр хайдах даҕаны тыл этэр, онно сыана быһар кыаҕым суох. Ол иһин ити киинэ туһунан этэр кыаҕым суох диэммин эппэппин. Мин киинэ уста сылдьыбатаҕым, мин киинэ устар диэн хайдаҕын билбэппин, мин сценарий диэни суруйбатаҕым. Мин дьону хаһан даҕаны бу маассабай сыаналарга талан ылбатаҕым. Ону мин хайдах гынаммын олуна кэлэммин туораттан көрөн тураммын хайдах өрө бэрт курдук. Ини сыыспыккыт, маны сыыспыккыт. Көрөөччү быһыытынан санаабын этиэхпин сөп буолуо. Ханарытан соҕус. Ол гынан баран хайда эрэ инниккэ мин хахалыы бэйэм санаам олох буолбат. Ол курдук дьэти кырдьаҕас 90-ун олох чугаһатан баран күһэриттэн барда. Кини айылҕаҕа айылҕа төһө даҕаны киниэхэ олох кытаанах доруобуйаны, чөл эти-иһиини биэрбэтэҕин үрдүнэн били аччык оҕус аас-туор кэмҥэ улааппыт буолан тоҥуута-хатыыта элбэҕэ бэрт буолан ол үрдүнэн кини дьэ бу айылҕатын күүһүн көмөлөһүннэрэн бэйэтин арыйан Аны хаамай ити билбиппин, көрбүппүн, киниттэн өһөхпүппүн тиэрдиэхпин баҕарабын манна. Ол иһин кини туһунан ити кэпсээтим биир үксүн. Кини бу тымныыга төһө даҕаны элбэхтэ сылдьыбытын иннигэр тымныытта эрэниҥ диир эбит. Тоҥумаҥ-хатымаҥ диир эбит. Тымныыны искитигэ киллэримэҥ. Тымныыны искитигэ хаалларан кэбиһимэҥ диир эбит. Ол аата аһарда үөрэниҥ диэн. Ити тымныыга эрэ буолбатах туохха барыта суолталаах ити көрүү. Бу кыыһырыыны эмиэ хаалларан кэбиһии диэн, хомойууну хаалларан кэбиһии. Киһи этэһиинэ көҥдөй, түргэнник аһардан иһэр, түргэнник ыытан иһэр кыахтаах бэйэтэ. Ону буоллаҕына өй-санаа тутан кэбиһэр. Өс-саас тутуута, хомолто тутуута, инньэ гыннан даҕаны ити онкологиябыт игиммит араас ыарыыларбыт барыта биһиитини кэтэһэн-манаһан тураллар. Ньычаас үөскээн кэлэллэр. Ол иһин буоллаҕына дьэ билигин олох атын кэмҥэ кэллибит биһиги. Бу ыарыы кэнниттэн биһиги атын Олох улахан тылынан, били аныгылыы тылынан эпоха да диэхпин сөп. атын эпохаҕа, атын кэмҥэ кэрдиискэ киирдибит. Ол тугуй диэтэххинэ, билигин дьэ биһи улаханнык өйдөөтүбүт. Өскөтүн бэйэни көрүммэтэххэ, бэйэ кутун-сүрүн, этин-сиинин бөҕөргөппөтөххө, төһө даҕаны эн билиилээх-көрүүлээх буол, төһө да профессор буол, доктор буол, төһө да чыыннаах-хааннаах буол, бу билиҥҥи аныгы ыарыылар киһини олох тулуппаттар эбит. Эн ис күүһүҥ улахан буолуохтаах. Иммунитет диэн. Ис күүһүҥ, туруулаһар күүһүҥ улахан буолуохтаах. Ис күүһүҥ иммунитетын буоллаҕына киһилии үчүгэй тыыннаах буоллаххына, сүрэҕиҥ аһаҕас буоллаҕына, сүрэҕэ хабыылаах киһи хаһан даҕаны иммунитета үчүгэй буолбат. Оннук киһи оҕустарда даҕаны түргэнник барар, түргэнник оҕустарар. Ол иһин ааспыкка ол туһунан кэпсии сатаабытым. Онон билигин чэннэ эмиэ наһаа тэнийэн тохтообоппун. Ол гынан баран, бу манна бу хаҥа биһи кэмҥэ кэрдиискэ киириибитигэр аны өлөр өлүү диэн эмиэ өйдөбүлэ букатын уларыйан, оло дьиҥ бэйэтин айылҕатын тыынын сөргүтэн, бу өлөр өлүү диэн иэдээн буолбатах, бу өлөр өлүү диэн туох эрэ ханна эрэ ырыых-ыраах баар буолбатах. Бу биһини кытта аргыстаһа сылдьар олох көстүүтэ, олох биир өрүтэ, биһи дьиҥнээх өлүүбүт чааспыт эбит диэн өйдөбүлгэ билигин дьэ биһитин аҕалан эрэр. Киһи барахсан күннээх, балык ыамнаах диэби курдук, барыта ол бэрт кыраттан киһи тутулла сылдьар, улаханна хаҥаран кэбиһэр, наһаа доргуччу олох бэйэни арбанан түһэ охсунар, бу биллэн турар сыанан-арыынан аҕаабат. Хайаан даҕаны иһин биир кэнниттэн эккирэтиилээх буолар. Ол иһин бұл эннэ хэрэнэн сылдьыы диэн. Ол аата дьыбардаахха наһаа улаханна хаҥарыма, дьонтон үрдүктүк туттума. Төһө даҕаны дуоһунастаах буол, төһө да үптээх-харчылаах буол, киһи диэн киһи. Төһө даҕаны байбыт-тайбыт буол, бу барыта кэм-кэрдии иһигэр, дьылҕа хаан ыйааҕын иһигэр Одун хаан оҥоһуутун иһигэр, Чыҥыс хаан көрүүтүн иһигэр бука барыта бу таҥха хаан хайдах таҥхалаабытынан ол курдук барар диэн өйдөбүл баар эбит. Ону дьэ көрдөрдө. Өссө да көрдөрүөҕэ. Бу манан тохтоон хаалбат, халханан барар. Ону дьэ били биһи наар бэлэм сымнаҕас олоххо үөрэнэн хаалбыт аныгы дьон Бу манна хайда эрэ бэйэ бодобутун тардыннахпытына сатанар. Ити курдук. Ону этэ өлүү диэҥҥэ иһиэттэрэн, билигин ылан көрдөхпүтүнэ, манна ааспыкка ыйытыы киирбитэ бу өлбүттээхтэргэ туох иэр-туом баарый сахалыы диэн, хайдах харайалларый диэн. Ону сүрүн өйдөбүллэрэ эмиэ Хайдах даҕаны быраабыла оҥорон этэн кэбиһиллибэт, ити хайаан даҕаны холобура бэйэтигэр тииймит киһини умса көмүллүөхтээх диэн кытаанах оҕус көрүү баарын үрдүнэн хаалбыттара дьоно-сэргэтэ эмиэ хайдах ылыналларыттан иҥин тутулуктаах буолар. Олох оннук гыммаппын диэн барбыт эдэр оҕо ийэтэ аймана турар буоллаҕына хайдах гынаҥҥын эн ону ылаҥҥын умса быраҕан кэбиһиэххиний? Ол аата дьон ылынарынан, дьон хайдах көрөрүнэн диэн. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына, биһи дьиҥнээхтик биллэхпитинэ, көрдөхпүтүнэ, оччоҕуна сыһыаммыт уларыйан, чахчы бу былыргы өбүгэбит көрүүтүн тутуһуохпутун сөп этэ. Быраабыла быһыытынан буолбатах, өйдөбүл быһыытынан өйдөөммүт. Киһи бу күһүөрүттэ күрэннэҕинэ, орто дойдуттан бардаҕына, ити үөрэхтээхтэр этэллэринэн, клеткалара хонно тута өлөн хаалбаттар, син биир хайа эрэ кэмҥэ үлэлии сылдьаллар. Ол аата кини өйө даҕаны хайа эрэ кэмҥэ үлэлиир буолуохтаах диэн ылыктыыллар. Онтон сахалыы өйдөбүлүнэн көрдөххө, бу киһи салгын кута араххан барыахтаах. Ол аата кини клеткаларын иһигэр сылдьар, ханнык эрэ эттиктэр босхолонон таххыахтаахтар. Ол иһин буоллан ити олус улахан санааҕа баттатан Олус били айманан игин барбыт дьону умса көмөллөр этини кытта иһитимнээх. Көхсүнэн үчүгэйдик таххан бардын диэннэр. Уонна наһаа дириҥник көмпөккө итиннэ эмиэ бэйэлэрэ туспа көрүүлээх буолаллар эбит. Бу кута-сүрэ таххан барбатын диэн. Онтон былыр-былыр ойууну ыҥыраннар бу кутун-сүрүн дьалбарытан, тэйитэн, хараҥа санаатын туспа арааран, онтон ыраас кутун туспа ыытан, итиннэ туом оҥороллор эбит. Ону мин хайдах даҕаны бу камера иннигэр олорон эрэммин, ону маннык гыналлар, ону маннык гыналлар диэн этэр кыаҕым суох. Ону айылҕалаах киһи бэйэтэ билэр. Көрдөҕүнэ-иһиттэҕинэ бу дьиҥнээх ол түбэлтэтигэр тиийдэҕинэ. Ол онно быраабыла суох. Онтон атын омуктар холобура быраабыла оҥорон кэбиһэн бараннар бурдук туохтууллара оҥорон кэбиһэллэрэ иннэ хороҕор үрдүнэн таһынан буолан хаалар. Хаһан эрэ Казань куоракка сырыттахпына биир имам киһитэ, имам диэн ылата мусульманнар үлэһиттэрэ, итэҕэл үлэһитэ. Ол киһи Сулууспа ыытар кэмигэр ыҥыран ылан киирэн көр баһаалыста бука диэн мин тугу сыыһа гынабыный диэн. Тугу төһө эмэ кини бу Коран этиитинэн, дьэ бу быраабыла бөҕөтүнэн сылдьар киһи миигин ыҥырбыта. Киирэн көр, кэннигэр киирэн олорон эрэҥҥин көр эрэ, мин тугу эрэ сыыһа гынарым буолуо, баҕар, эйиэхэ көстүөҕэ диэн. Ити дьиҥ айылҕа сыһыана. Хайа даҕаны итэҕэл иһигэр сылдьан инник айылҕалаах дьон баар буолаллар. Ол аата кинилэр хааччахха хаайтаран хаалбаттар, бэлэм һуруллуута ааҕан кэбиспэттэр, дьиҥ сүрэхтэринэн, быардарынан, куттарынан-сүрдэринэн, көрбүөччү харахтарынан көрөн, бэйэлэрэ кыайан көрөр кыахтара суох буоллаҕына көрөр киһини көмөлөһүннэрэн, билэр киһини кыттыһыннаран оннук үлэлииллэрэ-хамсыыллара баар буолар. Миэхэ биир ньиэмэс атаһым кэпсиир. Оҕолоро Һыбаайбалыылларыгар, сиэнэ һыбаайбатыгар дьиэтигэр ыыппыт. Кини ол бэргэһэлиирин, бэргэһэлэнии диэн буолар буоллаҕа дии. Сиэнин киэнин. Аны сиэнэ тоҕо биһи бу сыркапка барбаппытый диэнин. Онно дьон сылдьар элбэҕэ бэ, салгын атына бэт, манна бэйэбит дьиэбитигэр уоппутугар быдан ордук буолуо диэн алгыһын онно ыыппыт оҕонньор. Кырдьаҕас оччолорго хаастаах этэ диир. Ону ол оҕонньор өлбүтүн кэнниттэн таһырдьа таххыбыппыт тэлгэһэбитигэр кустук түһэн турар этэ диир. Бу буоллаҕына кини католическай итэҕэллээх. Ону дьэ итэҕэлиттэн дьиҥинэн тутулуга суох, киһититтэн сүрдээх тутулуктаах. Ол иһин буоллаҕына сахаларга айылҕалаах киһини тутуһуу диэн ити былыр-былыргаттан баар этэ. Ол иһин дьэ бу холобура өлбүттээхтэр эмиэ оннук көрөн-истэн биһити сиэртэн туомта тэйэн хаалбыппыт. Хайда эрэ бу сэбиэскэй кэмҥэ киһи барыыта диэн үрдэ улахан трагедия буолан, үрдэ улахан охсуу буолан, ол иһин ытабыл-хоҥобул эрэ эҥэрдэнэн хаалбыт. Оттон киһибит бу атаарар кэммитигэр хайдах буолара, кута-сүрэ ханна тиийэрэ, бу дьон сыыһа-халты туттубата, ону көрөр-истэр киһи хайаан да баар буолуохтаах. Үүннүүр-тэһиинниир киһи. Холобура, айылҕалаах да киһи уох буоллаҕына, нэһилиэк кырдьаҕаһа этэн-тыынан, алыс наһаа айманымаҥ, Ону тоҥороллор дьон, оҥорботтор буолбатах. Дьиҥинэн инник баар. Ол вроде эһиги наһаа айманымаҥ, наһаа бу уккуту-сүргүтү хамсатымаҥ уонна дьэ дьону көрүөххэ наада. Аны били ол ону бобуу-хаайыы түмүгэр истэригэр аны хаалларан кэбиһэллэр. Аны биһи аныырбыт курдук киһи кута биир эрэ буолбатах. Кини төһө баҕарар буолуон сөп. Улуу ойууттар тэбис-тэҥин уҥуох иһиргэ кыыраллар диэн этэллэр. Уҥуох иһиргэ көстөллөр тэҥинэн. Ол курдук киһи кута-сүрэ төһө баҕарар курдук ити биһи докумуону копия оҥорорбут курдук, хаартысканы копия оҥорорбут курдук кини төһө баҕарар тарханан барыан сөп. Ол иһин буоллаҕына итиннэ наһаа туттунан кэбиһэннэр кыайан таһаарбаккалар сүрэхтэрэ-быардарыгар киһилэрин тутан биспиттэрэ эмиэ баар буолар. Дьиҥнээх кута барбыт, ол гынан баран була кини кутун хорхотун бэйэтигэр хаалларан кэбиспит. Дьон айылҕалаах киһи буоллаҕына бу киһини ытатан, бу киһини дьиҥнээх туругар киллэрэн уонна хатаан дьэ бурда халайан, аҥардас ытаан баран кини онно хаалан хааллаҕына табыллыбат. Бу киһи ытаан соҥоон баран онтон тахсыахтаах, таххан кэлиэхтээх, киһилии туругар кэлиэхтээх. Ытыыр соҥуур кэмигэр кини аллара дойду аартыктарын арыйан, аллара дойду суолларын тэлэн аллара баран хаалар. Онно тиийэн ол сүгэһэрин бүтүннүү сүөкээн баран дьонтон босхолонон кэлэн ыар санааны тута сылдьар буоллаҕа дии, хараҥа санааны бэйэтигэр тута сылдьар. Онтон дьэ таххан үөһэ босхолонон кэлэн баран орто дойдуга аны кутун-сүрүн хомуйан бүтүннүү бу киһибитин толорон биэриэхтээхпит. Ити хахан эн сүрдээх үчүгэйдик көрөр эбит. Айыыһыт атаарыы диэн баар. Бу өлүүбүт биир төттөрү өттө төрөөһүн диэн, орто дойдуга кэлии диэн үөрүүлээх үрдээх эмиэ көстүү, үөрүүлээх хайа баҕарар киһи олоҕор дьоллоох түгэнэ. Онно буоллаҕына бу айыыһыт, ахтар айыыһыт диэн эр киһиэхэ кэлэн киирэн баран, эр киһинэн дьахтарга киирэн, дьахтар киэлитигэр киирэн баран хаалан хааллаҕына, бу ахтар айыыһыт, айыыһыт тыына эр киһилии тыыны биэрэ сылдьыан сөп дьахтарга. Ол иһин дьахталлар эрэ мустаннар, дэлби күлэн-халан, бу айыыһыт тыына кини бурдук таххан бэйэтэ таххан баран сыҕаллан итини чэ эмиэ этэн кэбистэххэ киһи өйдөөмүөн сөп. Оччоҕуна төттөрү били урукку сыыһа өйдөбүллэр киирэ сылдьар буоллахтарына киһиннэ сыыһа толкуйунан баран хаалан төттөрүлэһэн киирэн барыан сөп. Ол иһин итини дьэ наһаа дириҥэтэ сатаабаппын эмиэ. Онтон дьэ бу сиэргэ-туомҥа ити хаһан эрэ уххан эппиттээтэ бар-туом диэн. Чахчы даҕаны кырдьык бар-туом диэн бу Мээнэ ылан эппэтэх быһыылаах, хайдах эрэ бу баары урут туттулла сылдьыбыты хантан эрэ билэн-көрөн эппит курдук өйдөөбүтүм. Ол аата киһи бар туомун эмиэ биһи толору тэрийэн, бу киһи холобура Сахалыы бэйэтэ көрүүлээх саха олоҕун олорбут буоллаҕына биһи сахалыы кинини атаарыахтаахпыт. Онно куттаммакка дьэ бу хараҥаран хаалыам диэн, киттийэн хаалыам диэн куттаммакка ити түөрт дьон кэнники хайдах эрэ арыый куттанар толлор буолан эрэр дуу диэммин көрөбүн. Чэ өлбүттээхтэргэ бээ барбаппын киттийэн хаалыам диэннэр. Иннэ киттийии буолбат дьиҥинэн. Эн аһаҕас буоллаххына бу киһини ытыктыыр, дьиҥнээхтик ис сүрэххиттэн тиийэр буоллаххына киттийии буолбат. Куттанар буоллаххына эн дьиэҕэр олороҥҥун тардан ылыаххын сөп, ол хараҥаны. Ол иһин иннэ ис-иһигэр киирдэххэ эрэдьиэһэ элбэх дьиҥинэн. Биһи буоллаҕына хайда эрэ наһаа аныгылыы көрөммүт, сылдьыбатым даҕаны бүттэ мин харысхаллаах буоллум дии саныыбыт. Киһи кута-сүрэ диэн ханна баҕарар тиийэр, төһө баҕарар элбиир, төһө баҕарар тэнийэр кыахтаах. Ону дьэ киһини үөрэтэн, киһини билэн көрөн, ол аҥардас тоҥ билиилэр эрэ буолбакка, киһи кута-сүрэ диэн хайдах эбитий диэн чинчийэн, киһи кутуна сүрүнэн бу бу өйүнэн-санаанан буолбатах кутуна сүрүнэн дьиҥ бэйэтин биллэҕинэ хайдах буолар эбитий диэн. Ону бу айылҕалаах дьон дьиҥинэн чинчийэр кыахтаахтар. Ол гынан бараннар аны наһаа иэҕэн орто дойду олоҕуттан арахсан хааллахтарына, тэйэн хааллахтарына, оччоҕуна бу айылҕалаах киһи дьоҥҥо көмөлөһөрө олох күттүөнэ суох буолан хаалар. Көтөн хаалар кини. Аһара наһаа ол тас эйгэнэн, чараас эйгэнэн баран хааллаҕына. Ол иһин былыр-былыргаттан ойууттар, удаҕаттар дьон олоҕун билэр, дьоҥҥо сүбэ-ама биэрэр кыахтаах. Ити оройуон ойууттар удаҕаттар диибин. Тоҕо диэтэххэ ойуун удаҕан диэнинэн наһаа куттаан биспиттэр биһигитини. Инньэ гынан буоллаҕына билигин дьэ ити араас итэҕэл игин тэрийэ сатыыллар. Оҥорон көрөн. Тоҕо оннук тэрийэ сатыылларый? Тоҕо ойуун диэнтэн куттаналлар. Ол аты уйбат буолан иһэбит. Ойуун үс дойдуну иһитимниир. Үс дойдуга үһүөннэригэр кини холкутук, айылҕата сүтэрбэккэ сылдьар, киһилии киэбин куоттарбакка сылдьар бэйэтэ оннук кыахтаах буолуохтаах. Кини аба хомуһуна бэриллиитэ айылҕаттан буоллаҕына, бэйэтэ хантан эрэ иһиттэн, абааһылартан эрэ буолбакка, айылҕаттан дьиҥнээхтик ыраас күүһү ылар буоллаҕына, дьэ дьиҥнээх оччоҕуна бу ойуун диэн буолар дии саныыбын мин. Ити эмиэ сүрдээх киэҥ эйгэни аҕыйах тылынан ити этэн кэбистим. Онно баҕар кэлин наҕылыччы туох эмэ кэпсэтии баар буолуо. Ити эйгэни биһи эмиэ саҥа арыйан эрэбит. Это ойууннааһын эйгэтин. Тоҕо диэтэххэ, бу христианство күүскэ өтөн киириитигэр аан бастатан туран, эккирэтиһэн туран бу айыы ойууттарын сырдык санаалаах дьону билэр-көрөр мындыр санаалаах дьону эккирэтиһэн туран бу дьоҥҥо сирдьит буолуон сөптөөх, дьоҥҥо сүбэ-ама биэриэн сөптөөх дьоннор эккирэтиһэн туран суох гынаттаабыттар эбит. Оннук буолуохтаах даҕаны, атын омук күүһүнэн өттөйөн киирэн буоллаҕына, бастаан туран көс-бас дьонун суох гыныахтаах. Ол охсуһуу-этиһии, өлөрсүү-сүтэрсии тулхадыйбат кытаанах окуона. Ону биһи хайдах да гынар кыахпыт суох. Ол кэмнэр ааспыттара, онтон билигин буоллаҕына дьэ биһиги кылыс тутан баран кыргыһар кэммит бүппүтэ, өргөс тутан баран өтөрүтэ түһэр кэммит тохтообута. Ол иһин үтүө санаанан, илинэн, эйэнэн, били дьэ дьиҥ-чахчы былыр өбүгэлэрбит барахаттар Үс саха, түөрт саха түмсүүтүн ыраламмыт ыралара туолан, кэлии дьон арыый даҕаны аҕыйаан, бэйэбит бэйэбитигэр буолан, хаһан эрэ архам-тархам, мэччирэҥ сирин көрдөөн, ходуһа сирин көрдөөн, бу хочолорго кыайан баппакка ыһыллан тэнийэн, онтон кэнники ньууччаттан күрэнэн, батталтан атаҕастан күрэнэн, батталтан атаҕастабылтан күрэнэн тэнийэн ыраата сылдьан бараммыт билигин дьэ бу эбэбитигэр үксүбүт төннөн кэлэр. Ким эрэ дойдутугар хаалан онно сирин-уотун баһылаан, дойдутун дьиҥ ис сүрэҕиттэн таптаан олоҕун оҥостон олорор. Ол курдук буолуохтаах. Саха сирэ Туймаада эбэнэн, Эркээнинэн, Эҥсиэлинэн бүтэн хаалбат, киэҥ киэлилээх, кэтит таһаалаах, ханна да тиийдиҥ барыта саха сирэ. Онно дьэ саха дьоно буолан, аргыбыта халайан, бэйэбит иллээх, эйэлээх буолан, билигин олох атыннык дьаһанар кэммит кэллэ. Улуутумсуйан даҕаны эн биир дьонтон ордук улуу буолбаккын. Күүһүмсүйэн даҕаны дьонтон ордук күүстээх буолбаккын. Эн биир бука бары орто дойдуга кэлэн баран өлөр аналлаахпыт, төннөр аналлаахпыт. Быстах кэмҥэ кэлэн суол-иис хаалларан чыып-чаап диэн ааһабыт. Ол кэмҥэ дьэ хайдах эрэ олох олоҕу таптаан, ис-истэн сэргэхсийэн, уһуктан, наар баттаммыта-таҕастаммыты аахса сылдьыбакка, сирэ-хара анньыспакка, тосту-туора көрсүбэккэ Сылдьар кэммит кэллэ. Онно дьэ билигин сүрдээх тоҕоостоох. Ким даҕаны туорайдаспат. Эн бэйэҥ көрүүгүн сайыннараргар. Ким даҕаны эйиин эккирэтиһэ сылдьа-сылдьа, эккирэтиһэ, эккирэтиһэ эн оннук диэбитиҥ, маннык диэбитиҥ диэн хойуоласпат. Көҥүл кэм кэллэ. Онно дьэ дьиҥ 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 чахчы ис көҥүлү тутан Көҥүл буолуоххайын, арыллан иһиэххэйин, күүһүрэн кыаҕыран иһиэххэйин. Ол кэм ирдэбилэ. Аны биир маннык этиилээхпин. Урут саха омук иитэр сүөһүнү күрүөлээн, сыспай сиэллээҕи тэнитэн олорор эрдэҕинэ Бу кини ууһуура-тэнийэрэ элбиирэ, ахсыыра бука барыта сиртэн тутулуктаах этэ. Ходуһа эриттэн, мэччирэҥ эриттэн. Онно мин көрдөхпүнэ, дьэ бу уустар диэн 300 киһилээх, онтон улуустар диэн Эмиэ бэйэтэ улуу уустар диэн аҕа уустара түмсүбүттэрэ эмиэ бэйэтэ хааччахтаах, сиринэн көрөн. Онтон ил олохтонуута диэн эмиэ ол кэмнэргэ буоллаҕына иилиир-хаҕалыыр, көрөр-истэр кытаанах били сэрии кэмэ буоллаҕа дии, кыргыс кэмэ. Кытаанах илиилээх, кытаанах ирдэбиллээх, хара хаанын да тохтоҕуна хамсаан хаалбат, кутта сүрдээх, оннук дьон бас-көс буолаллар этэ. Билигин буоллаҕына ити сиртэн тутулуктаныыбыт төлөрүйдэ. Биһи бу быыкаайык сиргэ, бу быыкаайык түөлбэ бу алаас сиргэ былыргыта биир ыал олоруо этэ. Бу мин олоро сирбэр. Билигин манна сүүһүнэн ыал буолан олоробут. Сирбитин-уоппутун былдьаспаппыт. Тоҕо диэтэххэ, били олохпут хайысхата атынынан барда. Сүөһүттэн тутулукпут суох, сылгыттан тутулукпут суох. Аҥардас онон эрэ буолбатах. Биһи олохпут укулаата, уларыйда. Ол иһин буоллаҕына, билигин биһи Урукку бу манна өйгө-санааҕа сылдьар баайыылары урукку баайыы буоллаҕына бу Саха сиригэр 300 тыһыынча киһи олоруохтаах диэн өйдөбүл. Онон бүтэн хаалар. Уонна сир тиийбэт. Ол онтон тахсыахтаахпыт. Манна буола улахан туом оҥоһуллуохтаах. Ол туому буоллаҕына таҥастаах, дүҥүрдээх буолуохтаах. Эр дьон онно оҥоруохтаахтар, куттаммакка таҥас таҥнартан, кумук этэртэн кыбыстыбакка, дүҥүр охсортон дьулайбакка Ол дьэ хааччаҕы көтүрэн, оччоҕуна тэнийэн биһи билин үс сүүстэн биһи таххыбакка олоробут, өнүйбэккэ олоробут. Үс сүүстэн таҕыстыбыт даҕаны, онтон таххыбыппыт ньууччатыйан иһэр, онтон таххыбыппыт архаа диэки баран иһэр. 300 тыһыынчаттан таххыбакка олоробут. Дьиҥ хахабы билигин хахалы арыйаҕай, хахалы тыыннаахпыт 300 эрэ тыһыынча киһи. 500 тыһыынча киһи буоллубут диэби гынан баран, 200 тыһыынча курдук киһибит бааһынайдыы саҥнаах эбэтэр олоҕо ньууччатыйан хаалбыт. Оннук көрүүлээх, архаалыы тыыннаах. Ону атааннаһыыны мин тэрийбэппин. Ити айылҕа тутула, ону көтүрэммит, ол урааҕы устаммыт, ону буолла туомунан эрэ оҥороллор. Уонна манна өй-санаа маҥкытыгар, куойатыар маҥкытыгар өйдөбүл киирдэҕинэ, ол иһин этэбин маны. Дьону ыһылыктаан көрүҥ, толкуйдаан көрүҥ, бэйэҕэ санааҕытын этин, этэҥҥэ буолуҥ. Аныска көрсүөххэ дылы.